La 26 Musa, Real 70, moliendo chatarra. Música de beat, donde están sus canciones bonitas que no las que he visto. Yo no soy visco, no pasan de ser unos tipos farsantes que listo. Aplique realismo, no me digas que comida, que la vida, que racismo, ni menciones más que el imperialismo. Que en el último Xbox faltaron por irse bailando unos cuantos ministros. Yo soy más visto por como me he visto, ya a veces me he visto en la obligación de imponerme ante todo porque yo formo parte de esta nación. Aquí voy con la razón, voy a este fin de camino y no habrá variación, aunque la muerte se imponga en mi camino. Hay cosas que yo no entiendo que pasan en este país. No hay un lema de niños que diga vive el amor, quiero ser feliz. Todo está recio, la formación está en un estado crítico. No sé si están formando pioneros o formando políticos. Enseña la historia que conviene porque sabe que habla de libertad. No saben lo que es revolución y esto es la sociedad. Pero la verdad no se puede ocultar, tanto tiempo no es justo. Entre el cielo y el mar no caben tantos actos corruptos ocultos. Es un insulto que la autoridad provoque para luego golpear y que después de ser golpeado una fianza deba de pagar. Y agradecerle que encima sonriendo porque te dieron la pira. Esta fuma tan bonita que yo pone entre la huella, no te ponga bravo, pura mentira. Estoy en sus miras, sé que me miran y que respiran ira. A todos los gires, por lo me inspira, otros me tiran porque aspiran. Mira, como caigo y me pasa por arriba como si fuese una alfombra el tiempo. Pero soy creador por amor y para que sepa ahora más que nunca estoy escribiendo. Cientos de sentimientos dentro cuento mantengo, no vendo, pero los tengo corriendo a todos. Amo lo que hago, me cago en método represivo, sigo positivo, me sigo, no me hago bobo, no me rindo, me brindo a la lucha. Muchas personas me dan por loco porque por la paz y el amor abogo. Sigo siendo la fila que en la fiesta de poder sin nada que te me va explotando los globos. Me cago en todo, saque tono, pararé yo, amo lo que hago. ¿Quién me cayó o me censuró? No funcionó, yo soy la voz de los sin voz. No me caigo, sigo haciendo lo que otros no. De real hip hop. El despertar de la masa, más allá de la realidad que la autoridad sin clemencia disfraza, pasa. Te invito a la calle donde la gente transita con miedo, donde prefiere marcharse que ayudar a lograr un futuro nuevo. Yo sigo con la misma fuerza, vamos, mostrando resistencia, firme ahí, luchando por la independencia de mi país. Por la de nuestra conciencia. Claro que sí, yo no soy de la disidencia. Tú sabes que no, ni estoy sembrando la violencia. También lo sabes. Yo lo que soy un tipo ahí que no cree ninguno de ustedes ya. Se me agotó la paciencia. Víctima de la impotencia a causa de falsa penitencia. Muy falsa. Porque confunden supervivencia con delincuencia por la apariencia y no tiene ciencia. No. Y ya no creo en su promesa. Ya no creo. Y mucho menos que en la prensa. Son mierda. A nadie le debo obediencia, aquí soy así. Y pa' cambiarme hay que arrancarme la cabeza. Bajo lluvia, sol y sereno, siempre seremos lo que hemos querido. Tampoco escondemos lo que en la calle hemos vivido. Tal como ha sido narramos las cosas. Y si realmente está mala la cosa, jamás nos verás pa' pegarnos diciendo que esto es color de rosa. Mi prosa no son las de un letrado, sino las de un chamacón que se equivocó y dejó la escuela en 11º grado. Pero he logrado de alguna forma apoyar a mi comunidad, porque lo que se aprende en la calle no se aprende en la universidad. Hablo de respeto, de rap, de radicalismo, de unidad, de honestidad, de amistad, sin egoísmo. Seamos los mismos que aquellos que antes torturaban y no hablaban de nada. Eso sí que era gente segura y bien brava. Chiva, viva Cuba libre, que viva libre Cuba, y que se respete el criterio de los que por ella sudan y ayudan. No a un cambio político, sino moral y ético, para que los que vienen atrás queden en paz y lejos del miedo. Yo debo de hablarlo, que observo sin omitir detalles que puedan molestar al que ha de atropellar, al que trata de sobrevivir. Voy a seguir con la sonrisa en el rostro aunque me den más palo, porque yo sé que lo que yo estoy haciendo no es nada malo. Suena, yo sigo con la misma fuerza, vamos, mostrando resistencia, firme ahí, luchando por la independencia de mi país, por la de nuestra conciencia. Claro que sí, yo no soy de la disidencia. Tú sabes que no, ni estoy sembrando la violencia. También lo sabes. Yo lo que soy un tipo ahí que no cree en ninguno de ustedes ya. Se me agotó la paciencia, víctima de la impotencia
a causa de falsa penitencia. Muy falsa. Porque confunden supervivencia con delincuencia por la apariencia y no tiene ciencia. No. Y ya no creo en su promesa. Ya no creo. Y mucho menos que en la prensa. Son mierda. A nadie le debo obediencia, aquí soy así. Y pa' cambiarme hay que arrancarme la cabeza.